reira Scotty, hoi anō kei taku taha i tēnei wā ko tētahi o ngā korokoro tūī o te whaikōrero me kī a Paparāhui Papa e mihi ana ki a koe. Kia ora rawa atu. Taku pātai tuatahi, tēnā korero mai te hitori, te hononga o Te Puia ki tēnei wāhi o Tāmaki. He he kōtuituitanga i waenganui a Ngāpuhi me me Waikato, otirā te Kīngitanga. Ngā whakaheke i a Te Kati rāua ko Mātiretoha, ka tae mai ki runga ki tō mātou tupuna whaea ki a, ki a Tūra, ki tana tamāhine ki a Sophie, otirā ki ngā mokopuna o tēnei rā. Nō reira he nui ngā tūhonohonotanga o tēnei kāinga ki Te Tai Tokerau, otirā ki a Tainui waka whānui tonu. Āe, nā reira i roto i tō kōrero i korero mai koe mō te houhou o te rongo ki waenganui o, o Tainui me Ngāpuhi, tēnā korero mai mō tēnā. I te e 200 tau ki muri nei, i haere mai a Hongi Hika me ana pū ki runga o Mātakitaki, ki te kōkiri i te pakanga ki a Te Wherowhero. Ka mutu, whawhai atu, whawhai mai, whawhai atu, whawhai mai, engari ko te taunga o te riri ko te rongomau. Ana, ka mutu, i hōmai te karanga tamāhine a Hongi, a Mātiretoha, tamāhine nā Rewa, hei, hei wahine mā Te Kati, te teina o Te Wherowhero. Nō reira, tērā whakapūmautanga, kāore pea nei he pakanga i muri mai o tēnā hohou i te rongo. Mihi ana. Taku pātai whakamutunga, he aha te mea hirahira o ngā kaupapa pēnei i tēnei? Karekau ana he tūpāpaku e takoto ana i te roro o te whare. Kua tae mai ki te kaupapa ora, kua tae mai kia kite atu i te menemene o ngā kanohi o ngā iwi. Kua roa te whānau o Tāmaki e whakapau kaha ana kia tae mai ki tēnei rā, nō reira e mihi ana ki a rātou. Kua roa hoki te Kīngitanga e tūmanakotia ana kia hou anō te whare tupuna o Te Puea ki runga i tō tātou marae. Nō reira ko te whakahirahira, ko te kite i ā tātou tamariki me ō tātou kaumātua e ngātahi ana te harikoa i tētehi kaupapa. E mihi ana ki a koe Pāpā, tēnā koutou. Hoki ana ki a koe Scotty.